tahtis ka jälle natukene lähemale ja kogu aeg nende kahe võistkonna puhul peab silmas pidama seda, et neil on veel kaks omavahelist mängu, mis tähendab seda, et igal juhul värava vahi taha küll mitte midagi ei jää Brent Lepist. Oi, kuidas purjetab! Ja paneb posti selle palli! Ja tuleb uuesti. Uudse. Beglarashvili, oi, kui nõtkelt nüüd. Kes kaitse ülesse kaasa. Ja tegelikult mängijad igapäevaselt trennis karjutavad. Paul paneb, paneb madala. Ai, kui kehvastina. Ja tuleb uuesti laksi. Oi, oi, külje võli taga. Oi, kui hea pall! Oi, kui hea pall! Tiiril nüüd jääb palli alakülge ka. Nüüd saab kiirus näha Subotinist mööda. Tuleb siia alla pall! Tiiri. Tuleb nüüd appa! Paar minutit võibolla ongi siuke nagu oi, oi, oi. Aga vatkus leitakse. Oh, Tomi, võimalik nüüd minna. Hästi siin polka veel jääb. Vasakuga tuleb panna! No nii. Võimalik minna nüüd vasakuta. Nüüd Paul võttis suure uuge maha. Lööksid tuleb, aga Japkinil võimalik panna omakorda pall kasti. Madalaks jääb see. Ja kas Beglarashvili saab rünnak üles võtta? Ei saa. Subotin. Babichev. Mehi nagu kastis on, sinna seda palli võiks anda. Tuleb ka! Ja selle kõige krooniks Nõmme Kalju läheb seda kohtumist 1-0 juhtima. Ja Viilo võige koha peal, sutsab ära. Tahaks seda kõike sealt veel näha, mis seal kõik toimus. Aga FC Levadiale asjad natukene keerulisemaks selles seisus lähevad. Nii, kas me näeme nüüd kordust ka, et Abitsevi pall kõigepealt. Ja suhteliselt kindlalt ikkagi seisnud seal. No vaatame, millise energia ja surakaga. Ja oi, kohe! Penal, kohe, penal. Ja no, no pigem võibolla ei tea. Mina ütleks, et pigem ikkagi. No, ja sellise kiiruse pealt, no ei olnud vajalik. Vaatame, kas Beglarashvili HE20 tuleb siit. Ja tuleb keskele läheb seda Netsuda Raido. Nii et kõik tasa uuesti 1-1. Nii et põhimõtteliselt 3 minutiga saime siin 2 ära. Selline, et see toob kohe igasugused pallistused päris solast kohe välja tagasi. Oi, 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 jäi. Levadia seda selle pika peale mängima, et see pikk ei ole nagu olnud. Läbi nende mängus. Ja nüüd hästi Beglarashvili tuleb siit läbi. Kirsin oma jooksmine jätab selle pooleli. Ikka Beglarashvili. Oi, kuidas ei! Sellise värava meister tuleb siit, et Sakari Beglarashvili koos Ernest Argyriga. Ja näed, vaikselt, vaikselt oma äärel ootas seda võimalust. Ja üks võimalus ja korras olema. No nii, hea võitluspaar, vaatame, kes... Ja pall tuleb sinna alla. Oi, oi, oi! Kes selle söödu on? Vaatame selle kõigepealt täna võibolla siin. Hoopis tuleb veel ka Robert Kirsilt üks värav täna. Aga ikkagi võimalusi oli piisavalt. Mängu tegelikult kontrolliti, et kindlasti teeniti 3 punkti, aga ikkagi raske tööga. Nii et seda näete ise ka Levadia pingilt. Et on, mis on.